Бу курдук быйылгы үөрэх дьылыгар тохсус кылаас үөрэнээччилэригэр кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук күн сарсын олунньу 13 күнүгэр тохсус кылаас үөрэнээччилэрэ нуучча тылын нуучча тылын предметигэр дэ бу түмүктүүр собеседование туттараллар. Бу туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллилэр. Марианна Михайловна Семенова Дьокуускай куорат 29 нүөмэрдээх орто оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учуутала. Уонна бу оскуола тохсус кылааһын үөрэнээччитэ Аня Слепцова үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Бу собеседование хайаан даҕаны булгуччулаах тохсус класстар хайаан туттарыахтаахтар да уонна хайдах быһыылаахтык ааһар? Дьэ, кырдьык эппиккитин курдук саҥа сүүрээн киирэ турар былырыыҥҥыттан тохсус кылаастар апробация ааспыт буоллахтарына, быйылгыттан тохсус кылаастар дьэ туттараллара собеседование ааһаллара булгуччулаах. Кинилэр зачет эбэтэр не зачет ылаллар. Зачет ыллахтарына дьэ халҕыы экзамеҥҥа бэлэмнэнэллэр, экзамеҥҥа туттарар быраабы ылаллар. Нууччалыы буолбакка зачет диэби курдук буолар да баха сера баал индиан буолбатах. Максимальный балл, хаамай улахан баллара 19 балл буолар. Барытын хөпкө, үчүгэйдик кэпсээтэхтэринэ ол балл ылаллар. Онтон хаамай кыра минимальный порогтара 10 балл. 10 баллтан кыраны ыллахтарына не зачет буолар, оччоҕуна өссө эбии кулун тутарга уонна ыам ыйыгар туттарар бырааптаахтар өссө. Ону хайда быһыылаахтык барары кэпсэтии сиэринэн, онно монолог быһыытынан дуу, туох эрэ заданиеларга эппиэттээһин дуу, эбэтэр беседа быһыытынан. Аха. Кинилэр оҕолор булаана биирдиилээн кылааска киирэллэр. Онно кинилэргэ түөрт сорудах бар буолар. Кинилэри собеседник учуутал көрсөр, ана нуучча тылын учуутала буолуохтаах. Физика да буолуон сөп, психолог да буолар, физика. Атын предмет учуутала. Уна атыгар дьэ нуучча тылын учуутала олорон эрэ баллары туруртур. Ол олорон оҕо спокойнай, үчүгэй баайдык киирэн кэпсиэхтээх түөрт сорудах. Онно хас киһи баар буолуохтаай холобур министриппинэн олох камера турар төрөппүттэр кэлэннэр олоруохтаахтар диэн истибитим. Төһө чахчыны? Төрөппүттэр киирбэттэр, онно общественный холобур наблюдатель бар буолуон сөп. Оҕо эксперт, ол нуучча тылын учуутала уонна собеседник учуутал. Ата Аня төһө долгуйаҕыный? Быйыл бүтэрээри дьаҥ. Төһө бэлэмҥиний? Кыратык долгуйан ол эрэн күн ахсын бэлэмнэнэн буолан оскуолабытыгар собеседование аспыта, пробный. Аны бэлэминин сананабын. Карантин кэмигэр эмиэ бэлэмнэннигит да? Дьиэбэр мин бэйэм соҕотох бэлэммитим. Аха. Ханнык предметтары таллыҥ дьэ бу тохсус кылааска эйиэхэ хаамай долгутуулаах кэмиҥ дьэ ОГЭ туттарар кэмиҥ ханнык предметтары таллыгыный? Оттон историяны уонна общество, уонна эти икки предмет обязательно математика русская. Онтукайга төһө бэлэмнэнэҕин билигин дьэ төрөппүттэр уонна оҕолор көрөн аайы олорор буолуохтаахтар. Оттон үчүгэй долгуйан консультацияҕа сылдьабын. Аха. Онно ити решу ОГЭ-ҕа сайтка хайыыбын. Оксана бу маннык эйиэхэ олоххор туора биэрэр диэн Ити бэлэмнэнэриҥ. Бу собеседование диэн. Элбэҕи биэрэр. Аха. Тугу биэрэр? Ити үчүгэй баайдык онно экзаменнарга суруйабын. Онно үчүгэй баайдык маннык хыя Үлэҕэ киирэргэ. Этиигин сааһылаан саҥарарга үөрэнэр иһин буллаан дии. Инньэ курдук. Аны сорох оҕолор маннык баар буолаллар. Билэрин билэллэр гынан баран бу дьон көрдөҕүнэ кыайан эппэккэ маннык хаалан хаалар. Оннук иһин учуоттанар да уһукту. Онтон иһин биир кыратык хайыахтарын сыыстахтарына оттон учуутал хайыр сына оттон баал иһин биир кыратык оҕорур була сыыһа хаҥарымыахтарын эрэ наада. Отордук тыы сиригэр билигин оҕолоро нуучча тылыгар арый туох буолуо дии. Нууччалыы хаҥараргар Нууччалыы хаҥаралларга мэһэйдэр уустуктар баар буолуохтарын Ону баны оҕо киһи хайдах оҕону арыйан Нуучча тылыгар оттон оҕолор кыра дэхтэриттэн үөрэтэллэр уруоктарга бастакы кылаастан 99 сыл үөрэттэхтэрэ диэн нуучча тылын биир Ол тухары өйдөнүөхтэрин сөп диэбит курдук. Ол тухары сааһылаан этэригэр бэл биһиэхэ улахан дьоҥҥо ыарахан эбит Атына улахан оруолу учуутал оонньуур уруокка уонна төрөппүттэр эмиэ холобура мин төрөппүттэрим билиин да санаан кэллэхпэ күүс-көмө хай буолаллар этэ. Уонна оҕолор дьиэлэригэр киирдэхтэринэ төрөппүттэр иһин биир ыйыталлар хайдах күнүн ааста иин диэн Ону оҕо кэпсиир иһин биир туга баар буллай. Нууччалыы хатаан хаҥарар, кэпсиир, толкуйдуур буллаҕына үчүгэй. Бу хассарда кэлэн ыставкытыгар махтанабыт хассын бука бары тохсус класстарга долгутуулаах күнэбит эһиэхэ ситиһиини баҕара хаалабыт Аня эйиэхэ эмиэ хассыҥҥы күн олус үчүгэйдик аастын аха уонна киэһэ үөрэ-үөрэ утуйаргытыгар.